Mane nwng tam naimani? Chakri naimani. Mo school ni jaga khai nini? Oro koi kani tongmani? Ngala arai kani se. Arai kani se wngna na. Mane nono puila jaga naha phuru khe chakri rok na hino naha? Sabo, sabo naha ba? Podo song. Podo, bo Podo? Agi MLA tongna. Agi MLA, bo party ni side man? Kuni CPM. Oh, borok khe tamo hin haman nini mo jaga no? Chakri ra hinwi wai wai tham job. Tini cha sal, May talni 13 salmari phungni jorao Padmabil block bai khopjak Hatimara kamini Hatimara JB rwngnok tala rwjak mankha rwngnokni teachers rok. Borok rwngnogo habwi manliya, tai student rok bo rwngnogo habwi manliya, phataro no bachalai ma tonglaikha. Koktwma thumwi sai mankha, lai thanai bisi 2009 o, o rwngnokni thai rwmani amchaini no Biswa Kumar Debbarma mungwi khoroksa. A jorao haste haphango tongnai CPM neta montri rokni bwkhaktwi chakri rwna hwnwi sajakmani borokni nukhungni borokno. Phiyaba tabuk sak joratwi rwjakyakho, aboni bagwino waire wai nai naikha borokni nukhungni borok. Neta, MLA, member, chairman jotono sai naibaikha. Bono haya khe ba bini nukhungni borokno sebuk rwna bagwi. Phiyaba rwjakliya. Tabuk o rwngnogono khechari songwi tongjago takhuk Biswa Kumar Debbarma. Phiyaba rangrok jora thigwi manya. Aboni bagwino bo belai khe kha nangjagwi nasilaijakma bai khe rwngnokno tala rwkha. Tabuk bini kaisano sanmung, tomungno bono haya khe ba nukhungni khe khoroksa swkna phano haphangni sebuk tlangya hwnkha hwnkhe bo o rwngnokni tala khulokglak. Tabuk haste haphang tamo khlai justice rwmano takhuk Biswa Kumar Debbarma. Nai naidi sini mang. Hatimara JB school. Hatimara JB school. Tini tamo wngkha o school o? Norok je omo hai khe phataro bwchai ma tongmani student rok bo. School time o phaimani pore kheno school o ang ration ni mairum twi phaikha. Bosta kaisa, er pore kheno ani staff kisa swkang phaikha. Phai hwnkhe no sahar kano school lock khai tongkha. Hwnkhe tamni bagwi lock khai hwnkhe borok swkang bo waisa lock khaikha. Swkang lock khaima pore khai aphuru salaiya koi, area ni borok bai salaiya kheno lock khulugwi no, aptwi kheno tisa school open khe choli thangkha. Hwnkhe tabuk tini se hothat chwngno kunu job janokya bo. Hwnkhe phaikheno tala rijak mankha ta, hwnkhe tang khuluya hwnkhe je oro solution wngya sa chwngbo khuluya hinwi sao. Solution tamoni solution? Solution bolte borok jaga rimani, borok bongni dabi tong hwnkha kaisa, dabi bolte tamo chakri da nai tamo nai abo le ang sini. Oro bo class jora twi? 1 hwnkhe 5 jora tongo. 5 jora. Student rok khe bwswk rok? Student 19 jona. Hwnkhe norok je omo tala rijak man phaimani yagulo norok IAS eba circle IAS office ni borok no jara jano khorkha? Tabuk circle IAS no call khai tongmani, ring mani thasingo ta khai to apatoto wngkha se ta kisa IAS no call khainai. Takhuk jortwi kun connection, connect khaimaya kho wngkha bai. Khaimaya kho. Hwnkhe tabuk to tower kisa problem tongo, hwnkhe tabuk khainani hin tongo ang. Ta khainai hwnkhe bono bo sahorkha. Hwnkhe kisa nwng phaigadi o tala ni bo sahorkha, hwnkhe bo ang te khulokliya hin sao. Koi ghonta rok phano oro bwchai tongmani? Iko chwng to 7:45 ni simi phaio. Hwnkhe 7:45 ni simi tabuk oro baji tongkha, 9:19 baji tongkha. Bumung tamo khai yong? Biswa Kumar. Acha, nong mo paran bumung khai? Hatimara. Nong mo school ni bumung tamo? Hatimara JB school ta. Oh, Hatimara JB school na? Nwng da tini oro tala rikha school o? Tamoni bagwi tala rikha? Kutam se maliya khe ta hala. Kutam maya bolte mane tamoni bagwi rikha ta mane nwng tam naimani? Chakri naimani. Mo school ni jaga khai nini? Oro koi kani tongmani? Ngala arai kani se. Arai kani se wngna na. Mane nono puila jaga naha phuru khe chakri rok na hino naha? Oh, sabo, sabo naha ba? Podo song. Podo, bo Podo? Agi MLA tongna. Agi MLA, bo party ni side man? Kuni CPM. Oh, borok khe tamo hin haman nini mo jaga no? Chakri ra hinwi wai wai tham job mari khabla ang se. Oh, hwnkhe tabuk jortwi chakri maya kho? Tabuk jora ko 2009 ni ta bo kutam maya ta. Hwnkhe aboni bagwi nwng tini tala rikha ta? Hwnkhe nwng tala rina swkang borok bai nono je jaga aphuru sannai rok bai nwng kok rok da sai naikha? Ehe. Tei kok rok saliya, borok chakri bo rwliya khe nwng borok kok saliya ta? Hwnkhe nwng mo tala riman karon hwnkhe chakri maya wngwi tala rikha ta? Hwnkhe nwng mo tala tei khulok liya? Mankhai khulok nai ta. Maya khai tei khulok liya? Omtwi hai ta. Hwnkhe nwng bai tini office ni borok khe phairok mara malai phaikha tala rimani pore rogo? Phaiya kho. Khe phaiya kho? Nini bumung tamo se wngkha yong? Biswa Kumar Debbarma. Biswa Kumar Debbarma. Jaga khe arai kani moton tong ta? Hwnkhe nono school o nwng kunu mane jaga rimani kunu kaisa kunu phan maya kho? Song tongni hinwi songwi tongma babo rang maya. Oh. Je maya sa song tongra di hinwi wngkha maya. Ngi tabuk khai nwng khechari rok song tongo oro? Songma koito songo, song phano. Hwnkhe nwng o jaga riphuru kunu borok bai chukti likhit rok khara khaikha? Khaiya. Na bukhuk bai simi? Bo swi rang khana, tam khai bo swi rang kha, abo gosong phai phuru. Ranjit song phai phuru. Oh. Bo Ranjit abo? CPM ni. CPM ni. Khe nwng takhuk jortwi o jagani binimoye kunu maya kho, aboni bagwi nwng tini tala rio ta?